Baik, Assalamualaikum dan salam hormat. Kita bertemu kembali dalam Sukan Plus Close Up pada edisi minggu ini. Baik, hari ini kita bersama dengan tetamu istimewa, seorang atlet yang baru-baru ini memenangi satu pingat perak ketika di Sukan Commonwealth Birmingham. Atletnya kecil molek namun mempunyai pukulan yang berbisa ketika beraksi menentang lawan, iaitu beliau ialah atlet pimpon negara, Ho Ying. Apa Ho Ying? Halo, ya. Baik, terima kasih kerana sudi bersama Sukan Plus Close Up pada minggu ini. Tanpa kita buang masa, Ho Ying, bagaimana boleh share sedikit sekarang perkembangan terbaru? Mungkin sudah mulakan latihan ataupun bagaimana? Sekarang kami sudah start kami punya latihan second week dah. And then after Birmingham kami ada break sikit untuk kami relax, holiday, and then now we come back to the daily routine. So balik pada Birmingham hari itu, dah berapa lama mulakan latihan dan bagaimana sebenarnya? Ada persiapan untuk apa-apa kejohanan yang akan datang dalam masa sebulan dua ni? Actually kami ada itu world team, and then actually kami tak ada participate for the world championship. Tapi lepas itu Birmingham, and then sana mungkin mereka nampak kami sudah. So jadi I balik pun tiba-tiba dengar kami Malaysia team sudah qualify untuk World Championship. So kami next 2 weeks akan pergi China. So maksudnya macam Hui cakap tadi, tiba-tiba tahu tu bagaimana sebenarnya? Apa puncanya Malaysia dapat layak ke World Team tu? Actually itu World Team sebab dia ada 40 team saja daripada semua country. So actually kami sudah tak ada qualify untuk World Team sebab nak pergi selection semua. And then masa time tu kami pun tak ada pergi buat tu select untuk participate team. And then so jadi kami dengar itu news, kami tak, tim Malaysia tak akan pergi main itu World Championship. And then tiba-tiba dekat itu Birmingham, coach ada bagi tahu, kami Malaysia akan pergi main itu World Team dekat China. Sudah. Kau cakap, saya tanya, kenapa tiba-tiba akan pergi main, bukan sudah tak ada meh? And then coach cakap, mungkin mereka nampak kami lawan itu Birmingham. Kami punya performance. So, jadi tiba-tiba pun qualify dah. Ini kali pertama ke sepanjang Ho Ying bergelar atlet pimpong layak ke World Team Championship ni? Actually before that, no need to qualify. Semua country boleh participate macam ni saja. Tapi start from this year, mereka ada macam selected country only, like the first 40 teams only. And then kami pun tak dapat inside lah. So, betul. Baik, kita sebenarnya nak singkap balik memori di Sukan Commonwealth Birmingham. Kita tahu Sukan Pimpong tidak diberikan harapan yang besar untuk menyumbang pingat ketika itu, dan sebenarnya bila sampai ke final tu boleh Ho Ying ceritakan perjalanan lah daripada macam kita di Birmingham. Ho Ying pernah cakap kat abang tengok lawan tu lawan jumpa India, betul. Juara bertahan India kan, betul. So tak dijangka sampai ke final. So bagaimana Ho Ying boleh describe sikit perjalanan skuad pimpong kita masa ketika itu? Ya, I ingat sebab kan abang jumpa saya sebelum kami main itu tim India kan. I ada ingat. I bagi tahu abang macam kami punya tim tak ada rasa mesti, tak ada macam bagi itu target mesti nak menang India. Sebab kami semua pun tahu India yang last Commonwealth champion, team champion. So mungkin macam untuk kami susah sikit nak menang tim India. So pun tak boleh fikir apalah, cuma saja main, just try our best. Boleh sampai berapa, menang berapa set, just ambil berapa set saja. So masa yang kita tengok game tu, Ho Ying menjadi penentu untuk pasukan 2 kali. So maksudnya bagaimana Ho Ying mendapatkan kekuatan, sebab barisan pemain kita adalah pemain muda. So you antara senior dalam tim ketika itu, dan bagaimana dapatkan kekuatan the spirit, kekuatan mental lah especially untuk memberikan mata kemenangan untuk Malaysia sampai ke final? Actually yang boleh sampai final, actually kami pun tak ada langsung fikir sampai final lah. Ini macam something surprise untuk Malaysia. So macam quarter final kami dapat itu draw jumpa tim India. And then saya actually ada fikir untuk itu draw, saya fikir macam tak mau draw sampai itu Singapura cukup.
Kalau draw lain-lain, mungkin kalau performance okay sikit, I macam ada confidence sikit lah boleh lawan. Cuma itu Singapura saja kan itu semua China, orang China susah sikit. So masa tu I nampak itu draw team India. Oh, I pun macam tak ada fikir mesti boleh menang, tak ada fikir. Tapi I pun fikir tak pasti kami akan kalah. Macam ada chance sikit. Macam 40-60 lah, kami 40 lah. Ada chance 40 untuk fight. So, macam time tu kami punya team, coach ada bincang sama kami. Kan kami punya team ada different style, ada left hand, ada right hand, ada cutter semua. And then, macam untuk yang previous game, kami punya cutter, yang saya punya teammate cutter, dia selalu tak main double. Tapi kalau jumpa tim India, yang itu cutter, dia macam tak ada benefit sangat. Kalau kasih dia main itu single, mungkin coach fikir macam bahaya sikit. So, saya rasa saya punya coach pun macam dia nak tukar something. Nak try sikit. Sebab kalau macam old strategy pergi main, tak macam nak susah sikit nak itu menang lah. So coach pun kasih kami punya kata bagi try double. First time coach decide macam ni. Saya pun fikir, oh ini first time kata main double. Okay lah, then let's try lah. Pun kalau tak try tak boleh menang juga. So try lah. Mana tahu itu kami punya double, okay lah. Kata main double macam okay sikit. So kami punya first double sudah menang lah. So double menang macam confident kami pun sudah naik sikit. And then main sampai last sudah tutu, Malaysia tu, India tu. Hoing agak cemas masa tu kan? Agak you come back 2 game sebelum untuk menang dengan India masa tu. You ingat kan masa ketika tu? Betul. So bagaimana you dapatkan momentum yang apa you fikir dalam fikiran you pada ketika itu? Sebab tengah 2 sama, you perlu berikan waktu kemenangan kepada Malaysia pada ketika itu? Sebab sampai tutu. Saya pun tak fikir sampai tutu. Sebab nampak itu first double sudah menang. And then single kalah. And then single menang lagi. Then India menang lagi tutu. So I masuk the last lah. I tengok itu semua orang pun macam, wah ini hall besar, orang banyak. And then itu live Malaysia punya, kami rakan-rakan kami mesti tunggu itu live dah. Pun tunggu support kita dah. So I fikir kalau ini game I masuk. Kalau menang, wah boleh tim Malaysia masuk semifinal. Ada chance untuk pegang medal. Tapi kalau saya kalah, semua Malaysia sudah tak ada. Macam tim pingpong kan ini first kami punya tim medal. So I turun. I ada fikir wah menang sama kalah ini benda memang tak boleh fikir masa itu lawan. Sebab kalau you fikir you nak menang you punya performance akan kacau. Sebab you nak menang, you takut, ini takut tak berani buat, itu takut tak berani buat. So jadi mistake lagi banyak. So first set I kalah. Sebab I fikir itu banyak. And then second set macam main je lah, biarlah kalah so main je. Sampai saya punya sendiri match pun tutu. Ya, betul. And then wah the last match. Actually the last match I masuk dalam 0-0 sudah nak start. I sudah nak nangis. Itu time itu betul macam rasa nak nangis. Sebab itu macam pressure, sangat pressure bagi saya sendiri ya. So wah I susah. I nafas, nafas, bang, main. Dapat 1 point. Tak mau tengok fikir berapa. Main 1, lah. Masuk, janji itu bola masuk saja. Masuk, 1 point. Lagi 11 point cukup. So itu saya memang fikir macam tu lah. So dia sebenarnya adalah sejarah untuk sukan pingpong kita ya, untuk sampai ke final. So bagaimana you sebenarnya antara pemain senior dalam pasukan melihat pemain muda seperti Karen jaya memberikan satu boost semangat yang tinggi untuk sampai ke final pada ketika itu, dan you nampak future kita bagaimana untuk masa akan datang sebagai atlet senior pingpong? Actually saya rasa kami punya tim nak naik itu skill kan. Actually kami punya tim itu potential, mereka potential pun banyak.
Tapi kalau lebih baik experience boleh dapat more experience lagi bagus. Macam Birmingham main banyak match kan. Kalau you main lagi banyak match, you dapat itu, you menang ke kalah, you mesti learn something. So kalau saya kalah, saya pun learn something. Macam mana saya kalah? So I janji the next match, I adjust sikit. Saya punya kalah sudah dapat adjust, ini pun rasa something improve. So kena main match banyak sikit lah, saya rasa. So kita tahu skuad pingpong kita tidaklah sebesar mana, tapi bagaimana Ho Ying berharaplah, maksudnya pendapat you untuk masa akan datang untuk lebih ramai atlet-atlet untuk sertai sukan pingpong kita supaya bigger group untuk dalam pingpong untuk bertanding seperti sukan Commonwealth, sukan SEA. Bagaimana pandangan Ho Ying untuk perkara itu? Actually, ya pingpong dalam Malaysia pun tak semua orang tahu main, bukan semua orang tahu main. So, I rasa pingpong actually is something like fast movement sport. Actually, you kena fikir, you punya thinking semua, you kena macam buat cepat, make faster decision. So, it's something like bagi satu budak, mereka pun macam kena fikir. Something good for them is this. And then their reaction, semua movement pun macam akan cepat. So this is something I rasa bagus, is a benefit. So kalau parents semua atau sekolah-sekolah, mereka macam kasih macam bagi macam cakap nasihat ke semangat kasih dia punya student semua macam join itu team pingpong semua, then hire itu coach semua, ada proper coach bagi itu proper training semua. I rasa kalau student dia dapat itu skill, basic skill, slowly dia akan berminat pingpong, and then their parents pun akan bagi macam professional training sikit, bagi club lah semua. So slowly ada banyak opponent dah. So jadi kalau banyak itu club, ada student, ini club ada student, so ada opponent, so mereka akan competition lah. So bila jadi ada competition semua, pun semua orang rasa nak menang kan, tak ada orang rasa nak kalah. So kalau semua orang ada itu rasa, I rasa is something good for the country, like because banyak orang nak join dah, nak menang mesti nak training, kan? So dia training, dia pergi main competition, then slowly lah itu kawan-kawan join, so it's something good for the country. Actually sebenarnya Ho Ying rasa kenapa, apa yang perlu ada kriteria untuk main sukan pingpong ni, untuk mungkin ada orang takut nak cuba, tak seperti macam sukan badminton, sukan raket yang lain kan. So bagaimana pandangan Ho Ying sebenarnya, apa sebenarnya perlu ada untuk jadi seorang atlet pingpong negara? Perlu jadi seorang atlet. Maksudnya apa ciri-ciri dia lah untuk main sukan? Actually for me, for myself, I rasa main sukan actually bring banyak benefit untuk saya. Macam I punya university, college, I tak payah bayar apa-apa sebab all is under government itu beasiswa. So ada government support saya study university. So masa saya macam sudah lepas SPM, I pun tak ada fikir nak pergi buat apa-apa dah. Kalau nak study pun tak payah fikir, tak ada duit untuk nak bayar itu fees. So ada government support. Ini is one very big benefit for me lah. And then the second thing is, kalau I tak ada peluh, satu hari I tak ada peluh, I macam rasa itu orang macam mengantuk. So I pun kalau I balik rumah, I tengok I punya parents, mereka kan tak ada bersukan dengan orang, mereka macam
I tengok I punya mama, dia selalu macam letih. And then I pun bagi nasihat dia, you cuma, you try. Bagi you sendiri follow. Buat exercise apa-apa pun okay, you janji you follow sikit. And then after few months I balik rumah, I tengok saya punya mama, dia punya muka macam is something different lah, compare with without exercise. So I cakap, mama you macam jadi you punya muka nampak lagi semangat dah. So bila you semangat dah, you pun macam tak letih, you boleh buat banyak barang. Then you punya mood pun happy kan. So I pun puji semua orang kalau ada masa buat exercise. Ini bukan untuk siapa-siapa, untuk sendiri. Kami punya itu kesehatan. Ini is another thing I nampak. Jadi sebenarnya kita nak santai juga dengan Ho Ying kan, kita tahu lebih dekat diri Ho Ying ni, siapa sebenarnya Ho Ying ni kan. So bagaimana Ho Ying boleh cerita sikitlah, boleh terjebak dengan sukan pingpong ni pada umur berapa, kenapa pilih pingpong ni? Kenapa pilih pingpong? Actually, cakap sincerely, actually I at first pingpong bukan saya punya hobi, and also is not something I like. Actually I suka music, suka menari. Oh. ini something I suka. Tapi yang pingpong, kenapa I main pingpong? Sebab I punya bapa. Saya dari umur 6.5 years old, saya punya bapa bagi saya raket. And then panggil saya datang itu table tennis major dekat saya punya rumah. And then dia start bagi saya main lah. Dia nampak I boleh pukul-pukul lah. Then start lah, dia sudah rasa dia nak jadi coach sudah. So hari-hari lah dia train saya dekat rumah. Dari umur berapa tu tadi? 6.5. Oh. 6.5. So daripada umur 6 tahun hingga ke 27 tahun sekarang kan. So ada kenangan manis dan pahit tak boleh Ho Ying kongsikan kepada penonton sana? Apa benda yang Ho Ying alami? Pernah down tak dalam sukan ni? Pernah tak nak main ke pingpong sebentar? Bagaimana? Kalau down ini mesti ada lah. Rasa itu COVID punya time. Actually lepas COVID ada itu Olympic selection. And then dekat itu Qatar. Actually itu masa time tu before I tahu ada Olympic selection semua. Kan itu MSN tutup off camp. Macam buat camp tutup semua, atlet makan dan training dan tidur saja dekat itu MSN. Ketika PKP PKP, tak boleh keluar semua. So masa time tu I ada dalam MSN training semua. And then saya ada fikir, ini time tough sikit, susah sikit. Tapi I ada fikir Olympic itu is something dream. Is something dream. So masa time tu dekat-dekat Olympic, I macam ada training harder sikit lah. Preparation for the Olympic myself. And then tapi sampai before go to Qatar selection Olympic, before 2 weeks saja macam I dapat itu information tak pergi sudah. So wah itu time itu, ada nangis ke seorang-seorang dalam bilik ke macam mana? Ya, actually saya masa I dengar, I cakap is kecewa, tapi I balik bilik fikir-fikir ada nangis sikit lah. Sebab kan sangat susah, it's not easy kalau training dekat itu MSN macam tu hari-hari. And then preparation for myself, I prepare myself like few months already. And then dapat itu news, wah tak boleh pergi main. Itu sangat, I rasa sangat down lah. Itu pahitnya, manisnya apa? Manis lah. Manis I rasa inilah bumi. ini Ho Ying punya lah. Cuba tengok Ho Ying punya. Inilah manisnya Ho Ying selepas beberapa tahun dalam sukan pingpong. Sebelum ni you dapat bronze betul di New Delhi, di bronze di sebelum Gold Coast. Yes. So ini adalah paling manis. Before this one, I rasa Gold Coast is something manis, but then compared with the Gold Coast, I think this one is more tough. It's not easy to get the medal because I happy bukan
kami sukses masuk final sahaja. Actually, I ada fikir macam yang proses sebelum pergi Birmingham, yang itu proses. Actually, jadi atlet betul is not something not easy because we have to training morning and noon every day. At least 6 days we have to training like this. So the process is quite tough. And then before Birmingham, macam itu feeling sudah macam pingpong punya feeling, tangan punya feeling macam ada sikit. Oh, it's something confident lah for me. Ada feeling sikit means you mungkin ada chance main performance baik. So I must main and then ini medal, I macam fikir kalau sebab yang I main the last one, sebab I menang dapat medal, I kalah semua tak ada medal. So I macam fikir ini pressure sangat. So yang itu pressure semua proses pressure semua sudah macam one step. And then the last step I managed to menang itu point and then success to dapat ini medal. I macam rasa semua pressure sudah letak one side. Sangat macam so happy lah. So ini yang paling manis Yoing. Okey, apa sebenarnya Yoing cabaran terbesar untuk jadi atlet pingpong ni, untuk jaga diet ke ataupun kekuatan fizikal, sebab kita bermain di satu table kan, agak small. So bagaimana Yoing, apa sebenarnya cabaran terbesar? Actually atlet yes, kami punya diet mesti nak jaga sikit. Kalau you punya badan berat sangat, you nak movement pun susah sikit. So for me, I sendiri ada jaga. Kalau I rasa I macam gemuk sikit lah, I rasa sendiri perut sudah besar sikit, then I makan control sikit lah, makan lesser macam tu. Pernah nak rasa jadi atlet suka lain tak? Apa suka lain yang ingin ceburi lah selain pingpong? Ada pernah terfikir? Actually, I pernah fikir. Tapi I fikir kalau macam racket sport lah. I fikir semua kalau main badminton itu court besar, kena lari track banyak. Susah sikit lah. So macam susah sikit. Tapi main itu bola jaring, itu main itu tenis pun itu court lagi besar. So fikir balik macam main pingpong macam happy sikit lah. Mudah lah. Kalau main itu lari ke, lompat tinggi ke, macam I rasa, kena hari-hari dekat track, lari itu tengok itu track, tak ada opponent macam tu main. So I fikir balik macam main pingpong sesuai sikit. Kalau Hoing bukan atlet, apa sebenarnya? Siapa Hoing sebenarnya? Kalau you bukan atlet? Abang ni rasa? Rasa you mungkin nak masuk menari. Betul. Ya ini, saya masa sekolah rendah, saya ada panggil saya bapa, kasih saya join itu menari punya team. Tapi, dia tak kasih saya. So, kalau saya rasa saya join itu team, mungkin saya akan menari sampai sekarang. Wah, nampak you ada bakat menari jugalah. Ya, betul. Okey, Hoing, happy dengan achievement sekarang? Ataupun ada lagi misi yang you tak capai lagi? Macam tadi you kata Olympics kan, ada lagi perkara-perkara besar yang ingin you capai dalam career you? Yes, ada something I harap and then I nak pergi fight untuk for the next lah. Yang itu Olympic lah. Selain Olympic, ada lagi tak selain apa you ingin nampak achieve lah, selain bermain di Olympic, apa lagi? Macam medal Commonwealth sudah dapat, adakah tournament anything yang you ingin menang sebelum you retired ke? Sebab I retire, I rasa yang the big competition is Olympic kan, and then the games maybe second game is Birmingham, and then Asian game mungkin I tak ada fikir sebab I tahu itu Asian game kan, itu table tennis, itu Asian country is a best lah dalam the whole world. So Asian game I pun tak berani fikir dulu. So kalau cakap nak dapat itu medal, I harap kami punya team boleh pergi participate itu WTT, World Table Tennis punya competition. So I harap boleh ambil at least satu medal for any WTT competition. Is something I hope.
right now. Yeah. Okay, Wing. Lastly, ni soalan special sikit lah untuk you. Katakanlah one day nanti Wing dah kahwin, dah ada anak. Adakah Wing nak bagi dia bergelar seorang atlet juga macam mami dia? Ini actually I ada fikir. I tengok semua senior ke uncle semua kan kasih dia punya anak sendiri anak training table tennis. Kalau saya, mungkin saya akan bagi saya punya anak main table tennis sikit, tapi I pun harap kalau budget available, I harap mungkin boleh kasih dia cuma itu music. Nyanyi lah, tapi bukan menari lah, mungkin nyanyi. Tapi bukan sport lah. Kalau sport, maybe I table tennis because saya sendiri boleh ajar kan. And then kalau sport table tennis, kalau bukan sport, I harap dia boleh belajar nyanyi. Okay, last thing. Apa Wing nak cakap untuk semua yang menyokong Ho Ying, terutama di Sukan Commonwealth Birmingham dan hingga dapat medal? Apa last Ho Ying nak cakap pada semua yang menyokong Ho Ying sehingga sekarang? Okay, I nak cakap saya dapat ini medal it's not easy. It's not an easy process. So I nak thank you yang semua rakan-rakan, semua orang ada support saya, yang saya punya sponsorship, yang Medicaid, and then saya punya itu association Datuk Sriti, and then saya punya Johor President, and then juga saya punya sponsorship lain-lain. I nak thank you semua for the helping, and then saya akan try my best for the next coming competition. Thank you. Baik, itu dia perkongsian menarik atlet ternama pingpong kita iaitu Ho Ying, dan kami warga Sukan Plus doakan Ho Ying dan pasukan pingpong negara terus berjaya mengharumkan nama Malaysia di masa hadapan. Baik, terima kasih Ho Ying. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat.